Sinä ei ole kova. Mä tulin köykistä, mä alkaisin. Ääkki teekkeen taas. Alkaa. Mä panen siellä kassi kästöä. Niin. Mä olin tänään plaanis lukata. Vielä yksi luku. Ja tänään mä luen vähäkkäisestä yhä. Oh, kuulakki se, mis luku se on. Piret Raud, tädi Laine Lammas. Tädi Laine on meie sugulane. Ta elab maal ja sinna peab sõitma rongiga. Tädi Lainel on suur aed, kus ta kasvatab köögivilju ning laud lammaste ja lehmaga. Tädi Laine on väga helde. Iga kord, kui me tal emaga külas käime, paneb ta meile kaasa mitu suur kotti igasugu aedviljadega. Ühte kotti paneb ta kartulid, teise kapsad, kolmandasse purgandid, neljandasse kõrvitsed, viiendasse kurgid ja siis veel mitmesse kotti mitmeid muid asju. Kokku on meil tagasi tulles alati vähemalt 50 kotti. Emme ajab küll vastu, et ega me ei jõua ju kahekesi kõike seda ära süüa, aga tädi Laine ainult naerab selle peale ja ütleb, et küll te jõuate, et Taavi on kasvaja poiss. Ning kui emme muretseb, et ta ei jaksa kõiki neid kotte koju tassida, siis ütleb tädi Laine. Ega sina ei pea neid tassima. See on rong, mis need sulle koju viib. Viimane kord, kui me tädi Laine juures maal käisime, oli selles mõttes teistmoodi, et tädi Laine andis meile lisaks aedviljadele kaasa terve suure lamba. Elusa lamba! Ära tule mulle ütlema, et ei linnas lammast vaja ei lähe, põrutas tädi Laine, kui emme püüdis viisakal kingitusest loobuda. Võtate lamba ja jutu lõpp. Nii tuligi lammas meiega linna ja emme tegi talle elutuppa diivanile magamisaseme. Järgmisel hommikul, kui me köögist teed jõime, tuli meile külla onu Aksel. Onu Aksel töötab pargis aednikuna ning lammast nähes hüüdis ta rõõmsalt. Ohoo, just sellist lammast läheb mul vaja! Milleks pargis juba mõnda aega tagasi muru niidu krikki ja uut ei ole kuskilt võtta? Ma olen küll proovinud murukamarat kääridega lühemaks nüsida. Aga seda paganama muru on liiga palju. Mul ei käi jõud üle. Park on puhta võssa kasvanud ja räämas ning inimesed ei taha seal enam üldse jalutamas käia. Ehk on lammas nõus meid hädast välja aitama. Näksid muru madalaks ja pügab pisut põõsaid. Ta vaatas lambale paluvalt otsa ja küsis. Kas tuled appi? Mää! Vastas lammas ja asi oli otsustatud. Lammas läks parki aedniku abiliseks ja kolis meie juurest ära. Lammas oli väga usin. Ta töötas väsimatult ja lakkamatult, kuni park sai kenasti korda. Endise võsa asemel haljendas siin ilus muru, erikujulised põõsad ja põnevad heki labürindid.
See oli nüüd linna elanike lemmikkoht. Kõik olid lambale tänulikud ja muidugi armastasid teda. Nii pole midagi imestada, et kui järgmisel sügisel hakati linnale uut linnapead valima, siis esitati ka lammas sellele kohale. Meie emmega käisime ka hääletamas. Täpsemalt, emme hääletas ja mina seisin emme kõrval. Seal oli võimalus valida lamba ja nelja ühesuguse onu vahel. Emme hääletas muidugi lamba poolt. Ja lammas võitiski valimised. Lammas osutus väga tubliks linnapeaks. Näiteks onu Aksel sai endale lamba korraldusel uue muruniiduki ja iga uus laps, kes meie linnas sündis, kingituseks lamba villast kootud käpikud. Nii et tädi Lainel oli olnud täitsa õigus. Muidugi oli meil linnas lammast vaja. Ja sellega jutt lõppes. Lambad võivad olla ikka väga ägedad ja täitsa kasulikud. Aga mina joon nüüd teed edasi ja soovin teile ilusaid jõule.